Okay tata osore. Nokorera ore bono gose ninche ndoche ebinto biane? Okay yaya, omosacha gokorera, nki kiaba? Osore nki kiaba? Tata aye kwana nainche ndugu nanya gokonara iga. Inki? Sinyorete sinyorete biribu ominto. Eh? Sinyorete biribu ominto. Biribu ning'o? Omwana ominto omonene. Ning'o gose? Omoinyorete? Onya gocha ekenyoro ndiachete riomoerio? Taiyo. Inki rende gose ntebi bono omanyete bono ngonsutua ore nanya nanya korora gokorera. Ndi gwachaka, nki ekebe? Aye ndugu osoro, tata aye ntebi, tindakonara iga, kwana nainche. Rikwa akwete, tari akwete ng'a ase eng'encho arwarete. Gose ntebereri nkanyete omanyete tari ng'a nkirete bosa igo. Akwete 96 kinde omoke, naende akwete ase eng'encho aitetwe. Araiyo ekenyoro aa? Ee bono. Ntanya koigwa mang'ana aya. 96 mpaka bono naki rende rero naki amang'ana aywo agochera omotwe iga rero. Omwana oria oo. Kwana kwana aye ningotegererete, kwana endugu ningo ntagete rero ogotegerera ng'oro ntebereri ng'ora ng'ora. Makambo. Makambo, nere Philip bado? Bono makambo, makambo gose no okay Philip ominto nere onga omonene, akabwati nyamura, alafu intwe gocha nse. Bono, mama, ekero asogete gocha iga iga, akarendire omwana omosubati omwabo oywo ore makambo bono. Ase makambo nero abana baye bamenyete moino aa. Onye makambo omoino aye ere bono ninkobwate. Bono Nki kiabo? nkoboria ore nki makambo aberete gati iga iga na Petero bakabera korwa moino naende Petero noyo omwabo tata. Inee, amang'ana ayio nkoranyaigwe lakini bono ki gwaikire tintageti gokobutoria gati karantebi kwanza, manye komanya nki. Makambo bagacha, mama agachaka goteba ng'aki, after intwe abanto bakinire nka, mama agachaka chaka goteba ng'a. Makambo ng'a ng'a nomwana oye, makambo achete baadaye, agacha koramenya nka ng'a ne ecousin yane otakire koba omwana omosubati omwabo mama. Ekero achaka komenya nka iga, ekwende mama akagoteba ng'a ng'a agachaka gochengi ng'a nere momura ominto nere momura o tata omonene. Mama amanye goteba ng'a banyorete makambo kiba kibagodeti riria bare relationship bataranyuomana. Ng'a akanyora omwana tata akaragenda Tanzania, agasinywa komotebia ng'a nabwate bono ekero acha konywa omo tachieti gotebia tata ng'a nabwate omwana ng'a akamanya gochora omwana baadaye. Lakini baadaye tokamanya ng'a makambo tari oyo oyominto rende tari oyo mama tari oyo tata. Bono makambo akamanya gochaka ekero momura ominto omonene achagete korora amang'ana aya ng'a omomura oyo atagete ko koba omomura omonene nka, momura ominto akaigwa bagachaka, bagachaka kuomana, chingaki echi na omoke narenge ake. Bado 96. Bakuomana, egekire ngaki esegi ekaba bakarwana intwe tware ko understand buya narenge konya naende nagocha konyara korwana. Bakarwana na Philip ominto. Mama are kona komotetea. Bakarwana, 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 ekenyoro gekamotetea, abanto buna bikagambwa ebinge aro. Omoerio aye rituko erimo, rituko agatoira ng'a tochie ko togende mwa mokambo tochie kogamba togende ase amenyete chisege chia chikasini chinde iga iga. Akarua akabwata. Ekero ogokwana, karatiga nyabeke buna omosacha, kwaraba omosacha twamanya nari tokomanya ng'a intwe abande togochakera ekenyoro. Intwe tokaigwa ebikuro. Ekero twatigarete nyomba ng'a bachia kogamba na makambo ase, tokaigwa ebikuro togasoka, tokarora makambo agotoma gochia maate. Kwana kwana tata osoro kwaba kwaba omonto ogokwana buna mbwango nabwatani ebinto bono omanyete ekero okoba iga abasacha mbari korera. Omonto omosacha amarera korwa 96 mpaka bono omanyete nsinyire tindabwatani karantebie mbwate estory manye komanya naki ngochaka korwa. Akanyora Filipo ominto, akanyora Filipo akamoa, akamotumba gochia amauga ime, tokanyora amokenyete amotorete. Pore pore ndugu, pore baba. Karaira ng'ora bono, nachakire ko understand inki orarere lakini rende karatiga abanto mbaete iga batorore ebinyoro. Ira ng'ora ira ng'ora ira ng'ora. Aa karaira ng'ora aye gaki ndugu, tegerera tegerera ndugu tegerera aye, nimaete bono goikera abwo nachakire gokobwatania. Igo bono rero ngai arokwa omoinyora karantebie, karantebie amang'ana aya manye komanya ngai ere. Konya okirete na amang'ana amakong'u iga ntari komanya kende onde atamaeti yaani nabere omosani ntari koigwa kende. Ngai amang'ana arwere are aa. Bono inche osoro bono nachakire ko nachakire koigwa bobe nonya inche omonyene. Kumbe makambo mbabwate relationship na Bochaberi. Naende Bochaberi gwancha Ore virus. aratagete Bochaberi atagete gonti ng'a ase eng'encho naende ntabwati mwana na gesare, Bochaberi atagete gontigera kama mwaye, ng'a nabe omwana one. Kumbe Bochaberi tari gontebia naende omwana oyo noyo makambo. Roche amang'ana are ekenyoro aa, naki ntanya koigwa aywo onsi pi ngai indi mwachagete amang'ana aya korwa ekenyoro aa, ndiachagete amang'ana amanyene, amatuko arenge mwakorire korwa mochake amake one. Ebinto biabeire ororo inche nkamua ng'a tiga nkore ebinto biane tinchareti mang'ana mange, menye naende nkarwania ng'a ase eng'encho momura ominto okonyora osire koba konyuoma na inche ntagete enyuome enyore egesaku lakini ebinto mbirambera buya. Bono ekero nkoirana ng'a omwana ntagete naende nanyorire omwana omokampo nare ekenyoro iga omanyete amakampo aya natomete lakini abana baria nabo bare iga aria, tinkobaita gose mbarwanie ase eng'encho barabwo mbamanyeti kende. Bochaberi togokwanera noyo bwa antivirus bono gose Eeh nore? bono. Bare amo gose barenge amo? Barenge amo, naende bono nigo bochaberi akomotetea, igo bochaberi namanyete kera egento, igo bochaberi ore ase ang'e nere narenge amo, ebinto ebi akonya korwania bia amaremo iga ore ase ang'e nere naende nere namanyete amang'ana aywo. Gotebe na ama- amaremo achakie amang'ana aya. Bono Filipo ominto araire, akwete, embira yaye no- Ah, pole, nonya atomanyeti pole, ase ere. Pole, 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 pole. Omanyete natindekire iga aria mwa mwamokambo moino. Naende agatindekwa amakambo kamoitete. Atindeketwe ororo alafu ekenyoro gegatwonchoka gegachaka goteba ng'a goika abana aba onye kare omo onye omwana oria orenge oyo tata ng'a goika aterwe nere, agaterwa akabekwa iga aria, mpaka omogambi agatwonchoka. Ndoche engaki nkoragende etaoni ebibarua tata gaki amang'ana arare ebinyoro. Okay kora iga bono, omanyete ekero omosacha agochia korera binto buna ebi, bono gese arere omonyene naki ere omorenge naki Mpaka embera mogendererete. ya omwana ominto tenoire egari. Gesare, naki morengereti bono iga? Maze ndase koimoka nkore egekone rimo nkuna Nkera nkeraikera abwo, lakini okay, obororo obwo mboro. Nonya inche omonyene bono iga buna gwakwanire iga nyigwete ng'a, yaani amanyinga esitari narachakire kobera, makambo oyio ntakeire moumere kwanza inche omonyene ntarirana ebibarua biane. Kwarorire? Karategerera tegerera omosacha tiga nkoe amang'ana buna togokora ebinto biaito. Orere iga togokonya situation, orarera moka gose ararere bono bonsi mokorera. Natigerete nonya na esukuru. Esukuru inki naende kiabere? Nachete nyuome, nyore abana naende abamura, nonya abiri bominto okwete arore ng'aki omochie totenerire. Manya onye okore esukuru bado ngocha konyuoma kwarenge, lakini rende oiteri mechando bono egento togokora neke, kwarorire? Nontegererete buya? Naende Nontegererete? ekenyoro eke gionsi pi. Oboremo bwa borobwo gose obwao gose mboro? Lakini bakamwena aria nkorete, nkombi nkirete iga lakini abanto kumbe bonsi pi bagwa. Naomi nere omonyene naki akoorerete igoro ya makambo. Ase buna akwanete igo bagaetana na tata, ase stress ekamobwata agakwa, mama agatama gose ngochia aye timanyeti ase akare. Bono kora iga, egento ndagokonye rahisi neke, makambo bono nere twakere toinoki korwa ekenyoro aa. Gwakwanire ne chief? Chief tintageti mang'ana aya. Rende ayang'ore Ase ase. chief yango nere engaki eywo nere batotebete ekenyoro gionsi kera omonto agoteba ng'a onye omwana one oyo tagaterwa, makambo bono nigo agoseka, agoseka ase akare, agotoma chibesa, timanyeti ase agokora egasi otoma Agoseka chibesa. agoseka okonyene iga Agogete. akorosia amaino isiko. Agogete. Ekero tokobekwa chigurubu chi'amatanga nare agotoma chibesa mono abanto bamotoria Nore barora ready ng'a tokore ekebe ekenyoro eke bono, goikera bono tingonyara koremereria. Nore ready tokore ebikone ntarairana etaoni ebibarua biane? Nore ready? Nore ready? Tegerera bono tiga tiga amariga tagotokonya, tokore egento kerakonye rimo. Nore ready? Kwana bono iga to tokore ekina eke. Last day aa omonto oyomo mbarenga tore bono iga, ng'a omo ng'a omonto omong'ao omanyete amang'ana aya. Mbamanyete abanto lakini onde taiyo okombete, Bono onde taiyo oko understanding ng'a Naikire aa, naikire aa, tokore iga, nontegerete buya? Egento togokora neke, makambo, togochakera igaa, bono togochaka chistep ng'ora ng'ora step by step, tokogenda torabie ebituma biria bionsi pi chini. Abwo okoreterwa eserekari oitwe bosa, aye otagete gokubua ngosa naende otige. Inki bono ge inki getabueti amakweri? Philip gatimogete aye noboete amakweri mpaka bono? Gokorera omosacha. Tari ng'a ngoetera ki niki ngokwa bono konye omochie oito okure pi oereranire, naende monto taiyo kenyoro eke oratosupport. Igo totige makambo, tomotige igo bosa igo ng'a. Torarigie enchera eng'ao, torarigie enchera eng'ao naende nonya nere ateseke Okay, buna okay, atesegete. orere iga ntokorigia enchera eye. Ateseke buna atesegete, nkooni oborimo obo bwonsi ng'ende nonye tare komenya oo, lakini nkogenda ekero namosambire nasambire na abana baye. Bono okay tofauti ya ogosamba na okorabia ebituma etofauti ngai? Okorabia oche obwatweire echela. Okomosamba? Nkooni ng'ende na Obwatwe Nyasae are oruka? gitara, ng'ende emenyo, ng'ende ekero namenyire manyete ase menyete ng'iche iga iga na epetroli, akima nkomosamba nsambe na abana baye. Kora iga otarare Naende tiga epetro- nkomosamba bangosamba abana karigerereti Tiga tokore bakomosamba. iga, tiga epetroli etigare kogendia egari. Intwe totumeke chinguru chiaito kwanza gokora amang'ana aito. Tiga nkworokie buna togokora amang'ana. Bono ochake konya korengereria bwango bwango igo, otareka gokora gosamba ekenyoro igo osambete. Lakini otake gonkonya, abanto bateneine against nabange. Wa. Otagete okwe. Naki to onde taiyo ogokwa, naende ni na tori tori komanya bwango iga nabo ndakwere etown twanye gosibia chigari iga amatuko abere atato nabo ebinto biraende buya. Gesare ere ngai aye. Twende ndarora Gesare natwomerana nere abwo lakini ogenda nyomba nere angecheiri. Twende ndamorora. Nere ntaete ndore, ekero toko make decision togosoka korwa ekenyoro eke, togosokera rimo kijeshi. Tomotebie mang'ana amange igoro ya amang'ana. Twasokire ande amariga ase mokao naye kwaba omosacha. Sawa. Karanyatinyeria ase ogoeta ase abanto, abanto mbanya korora amaiso amabariri. Omanyete abanto mbakorengereria na okorera bakobua na enyasore. Togende gochia mokaye nkworokia buna togokora ebinto biaito. Sawa. Mokaye togende gochia tata. Rero naye.